Hello, rigya kami sa barangay Butbot, Pandan Antique. No, gatupa kami rigya kay mananyo man ang akong misyon. Nagalibot ako, kagasagap ako ka mga tao nga dapat natin buligan. So this time, happy gid ako nga may nakita naman kita nga sang kapamilya nga nagakinahanlan kang bulig. Interview natin anay tana kung ano ang nga pigado ang pangabuhi. So ipakilala ko kaninyo una si Rosie Mariano kag si Josue Mariano, Mr. na dia. Of course, dia nga atan very supportive nga kapitan rigya sa Barangay Butbot si Cap Glenn Padilla. Kamukha man ni Ruben Padilla. Okay, Cap, sa karako-rako rigya nga pumuluyo rigya sa inyo nga barangay para kanimo andot nga dapat tanda buligan darawa nga dia. Salamat sa tanan nga kung sino man makabulig. Ilabir gid sa akong mga kasimaryo nga sugong gid nga pigado gid dapat rad nga mabuligan gid sanday kinanglanon gid may mga pamilya wa trabaho. Kung sino may bulawanon nga daad nga makabulig sa amon rugya duro-duro gid nga salamat. So bangkuto natin tanda andot nga pigado ang andang sitwasyon. Unahan natin si Mrs. siguro. Ma'am, andot nga sa karakoon rigya nga andot kamugid ginpili no ni Jenjen kag kap nga buligan andot. Ya gani sa kapobrehon naman nga ya ay ga maskin bagkas kami nga wara. Maskin pangunahon kun mga bata wara rin naman balay to ga tinuro lang gin sampo-sampo lang kin sawang sim para may turugan lang kami. Ay bagong lang ba ako nabataan. Pirarang kaadlaw nga ura kamot ti bugas. Pirarang kadlaw lang nga nagutang lang ako kay Auntie Maria para lang may kanan kami. Pag-uli naman ba wagit kamit kanan maskin sara kami wara. Maskin pang pakawan ako sa bata wara na luoy man ako sa mga bata. Pira pa lang ka bulan, si adlaw na sang pira pa lang kadlaw. Sa 1 pa SP man sa bulan sa November 5. So pira pa lang kadlaw. 20 days po. 20 days pa lang tana. So nadumduman ko ay dito ko na ospital sa San Jose. So manaan ko gid ang pagbata mo actually pag-abot na sa may provincial hospital wala ti folding bed. So nagtingawa pagid ako nga tuguruan niya kang folding bed. Tapos pag uli pagid nanda kay manaan mo wala ti pang gasto halin sa San Jose Papandan. So nagtingawa pagid kami nga matuguruan ta na kang ambulance, no. So salamat kami sa provincial government nga sa sangkatawag ko lang naga-action lagi tanda. So pasalamat kami no kay Sir Pulyon sa pag very active action sa tanda kaya Sir Pulyon na nangayo ka mga bulig. Kagrako parigyan no sa barangay Butbot ng buligan natin. Si Mr. Sir, nagpamilya ikaw ano tanang inambal ni Mrs. nga wala ka mo ti bugas nga which is obligasyon mo ra daad. Kapigado magaya sir ay sa kontraksyon mag-obra ay akong ginaobrahan nga kontraksyon ay ga wa man ga sige obra ga puot man sir ay ang pigado man ang kumpanya bay ga sarado man ga kisaman ga dayon. Ti lapad ang dagat nga pwede ka kapanagat andit nga gahulat ang dagat kanimo nga pwede mo pangitan-an nga kwarta. Ay wa man ako pantasakyan bay sir nga pang dagat man nga ga sarili na nga bruto. Di man mo sa pamilya, supposed to be ang madala kang pamilya, laki, bukat ang bahay. Tandot ng sawati mo, nga bukat ka preparado. Ay, ano na kung namasalangan sir, kisamang kapangani man, tiyagaan man sir mako. Kung ano mga obra to, kung obra man akin ay kipiyado gidya sir ang trasyon kaya. Di ba si ubos sa inom, sa sugal, ano, andot nga ura ka sinaptan, ga inom ka? Wa man ako gainom sir. Wa man ako ga bisyo nga magsugal, wa man. Mrs., malamang pigado pa nga buhay kaya, andot nga ng manati mo, nga daw matyagan mo, daw hindi ka wala ka kapinsar nga perkadla, maubusan ka mo, bugas, magatman ikaw, kapinsar man ikaw kara, antes ka mamana. Gapinsar man ako tispi. Muran gani. Ano yaron gani iraman niya. Ano mambal mo sa bana mo para lang malampuasan nyo dyan krisis sa kabuhi nyo, ano imuon na ba eh? Gusto na naman nga makawan imaw rin imaw bray maw
Gusto na kun may sarili lang dadi mga brutos, may baybay, pwede daan para makangisda, kiti mabla makasulo, imaw. Para may amon man, ay kung gasakay lang, ay ati-ati pa. Usulti lang kung duro ng baal, di may income, kung wara gid. Mangitagid ya sir kung may pangabuyan ako nga no, mangitagid ako para may pakaon ko lang sa bata gid. Manan mo, ang kwartangan, wala ti kahigra. Hindi ta mag-profit natin na, kita tatin mang-profit ka na, sigapon natin kung di na, kagamo rin gastos natin sa pamilya natin, no? Dapat ikaw mismo, personal, nga mabakas giti mo. No? Kap, ano malay, gay mo sa darawa nga dya, para nga makatugro kang mayad nga futures darawa. Ang akin lang ramambal sir, nga tinguhaan ginanda, nga magtiyaga kung ano ang swerte nga mabulig kang atin mga kasmaryo, kung kasmanwa, o sa probinsya ka Antique, agad to nga may paandagid nga pagalingan nga pangabuyan bala. Agad ay sa urehe, maskin may bata sanda, mapaiskwilan da, mapakaon, agad nga hindi masayang ang ginabulig. Wala lagi. Ando man makatuon dadakot na yada no ay lang alam man ay aga pa ba napatay man tatay man aga pa ba ako naulila for lang yata ako wala warang kami tatay murang takot lamang kami nangamuhan naman ako sa ibang lugar para lang mabubuhi lang ako. Yan, dumandada ko sa buhi, matuon ako tas to, kag makatapos dumandada ko para may ubram na kumanami nga ubra. Ano dad ang gusto mo nga bulon nga kurso ka to? Maestra lang dada kung gusto mo dada ka maestra. Di pa matyagan mo, malabot mo pa mga handa mo kung hindi rin. Pero na siguro ay kan bata lagi ba ako gatutok nung kaya may bata rin ako. Ay handam ni Mama Iskila maka-tsansa nga mabuligan mo bilang bana mo ay binuol mo na, imor na mo. Ikaw rin tag-iya ka na kaya so ano ambal mo sa handam na. Ay mga sir ay kung andam na kung mapatuon man sa sir ano ba ay may mga bata rin kami ay kung ano lang masarangan nakin matulang sir Hindi anang handam nga mang mistra, ano ba yung plano mo yan kan? Ay kung kano ay gusto na matuon ay ipasuportahan niya po sir kung kutub lang masarangan lang man. So, mura na batian natin da. Basi may tsansa para bata pa yak tama. May after 4 years, 3 years nga eskwela, may mistra para kadlaw ya, malumpuwas ra. Imo tanan no ando mo kato kang bataan mo sa kabuhi mo. Ako man sir maka-ubra ko mga gwardiya ba sir. Mahilig ba ako sa panagat sir. Gusto pa ganina ako magsiman man ay ano ba ay wagid ako kinatapos nga. Kap, ano mga livelihood nga mga pwede matugro kang barangay patas ng dakya wati mga obra? Sa akin sir, amora nga ginistorya naman sa council, nga dapat raad kung may ibulig ang ating gobyerno, nga magpatindog rudya kang sangka factory, mga basic needs lang kang atin pumuluyo blaraad, nga klase kang factory, para ma-employ ang iba ngayahay, ang iba, hindi magid sanda mga mayad sa andang personal, kinanglan gid kang adlaw-adlaw balatan ng tudlo. Dinamit sa factory, ay adlaw-adlaw ta sanda masulod, maubra, may dili sanda nga income. Ay kung tawaan mo ka business, hindi man kamaan magdarakan lang business. Moran nga nag-decide kami sa council nga factory gitraad para may dili sanda nga income. Ano ba yung factory matyagan? Mga ubra ka sapatos, ubra ka sinilas, mga mo lang. Basic lang nga klase kang factory. Anong imo ano ka na? Maambal ka na para sa future nyo dalawa? Akong gani kung kunsawa ko matyaga kung sige lang na kung kunsawa matyaga alang biyasta lang maka-aw lang kita sa pobrehon natin ngaya pabahol natin bata tusto hindi lang magmana sa atin nga muyaran nga pres kita darwa ngaya wat tinapusan. Tiyaga lang kami kung may bulig man ang sa amin kundi ang Ginoo nga makatyaga lang kami makaon kami sa hirap makapadrag tamang bata makapatuon malalaking inaano rin sir. Ano ma-promisa mo sa bata mo kaya? Ako nabibi kun ngabi tiyaga lang ko nabi malinan mo yaran kita ngaya. Sakit. Malalaking nambal sang bata anak magbahal lang ay tawan ni katang mayad nga lawas nga akin lang makita masarangan ay mapabahal lang kamo kag taan to paraan nga makasarangan man akin nga
para makapatuon matustusan na sir. Last lamang, ano maambal nyo sa mga sa mga nagaplano magpamilya yan nga para hindi magpareho kang inyo kabuhi, ano maambal nyo sa mga babataan regyan? Nambalin lang, hindi lang ninyo kami pagwadan nga muyaran kami sa mga bata pa dyan, nga bata pa mga sawa, hindi lang pinsara nyo kitusto kung bago ka mo magsawa, ay amam kan nga yaman tawa. Sa orihe ang sisi, una nami, pero sa orihe ang sisi lang. Mara na sir, akin ng ano sa inyo, kung mga sawa ka mo, ay sipa lang git mayaday, sa kalisod nga pangabuhi, kaya kag pigado gid. Ang mga asawa ka mo, tagdali-dali, hindi gid niyo pagsaka ay pinsaragin niyo tusto. Ay sa amin nga kalagayan, kaya nga mga sitwasyon, ay pigado man ay. Sige, may dara kami dyan, gamay nga regalo ka ninyo, halin dyan sa may grupo kang Antique Empowerment Group. Sa Facebook tanda kaya, makita, pwede ka mo ka-like kanda nga group ka dyan, kag ma-member ka mo rin dyan, kaya ito group naman ka ninyo nga dyan, anda dyan. Purokit po, salamat sa Antique Empowerment nga sa ginbulig mo sa amon. Durdurogid nga salamat sa gintaon nyo sa amon nga bulig. Kag balbagid akong pasalamat sa inyo, gintawan nyo kami, ginbuligan nyo kami kaya. Kag sa amon nga mayor nga si Mayor Johnson says, durduro man salamat sa ginbuligan na kami. Kag amon nga Vice Mayor, duro man nga salamat. Kag sa amon nga tatay nga punong barangay nga si Kaplin Padilla, duro man nga salamat po sa bulig sa amon. Kay Jane nga Tiaga ang nagbuwan sa amon, duro nga salamat kag kay SP. Durog nga salamat sa Antique Empowerment. At tawaan mo kami tang mayat nga tawas nga kagamon nga grasya nga yahat. At durog nga salamat kay Mayor, kay Vice Mayor, kay sa among tatay dyan sa among barangay, kay Kaplin. Sa tanan nga nagapamati, siya kung sino man makakita kag makabati kang gin-video ni SP Noel Alamis. Ako bilang punong barangay, kang amon barangay Botbot ng Antique, nagapangatok gid sa inyong bulawanon nga tagipusoon sa pagbulig sa akon mga kasimaryo. Labi ra gid si Mayor John Sanchez nga gabulig man sa amon, si Vice. Kag kung sinoy nga private nga mga tawo makabulig sa amon, duro-duro gid nga salamat kabay pa nga tawaan man kamo pangbayad nga lawas. Sa Antique Empowerment Group, duro-duro gid nga salamat sa inyo suporta. Bukan lang niya, basi sa pirakadlaw magpadaraliwat kamo kanamon kabay nga may tawaan kamo pangbayad nga lawas.